Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukurillah, salatan wa salaman daiman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'u bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kenikmatan ya kepada kita terkhusus nikmat iman dan Islam. Kemudian juga kita masih diberikan kesehatan, masih diberikan waktu oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita masih bisa mengikuti aktivitas yang harusnya kita lakukan, yakni mengkaji Islam secara lebih dalam lagi begitu. Kemudian salawat beserta salam semoga tercurah limpahkan kepada Nabi kita, yakni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, juga kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabiin, para ulama, guru-guru kita sekalian, dan mudah-mudahan sampai kepada kita selaku umat beliau. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kali ini saya akan membawakan atau mengatur jalannya acara Ngawas Islam Kafah ya, yang sebelumnya mungkin hadirin sekalian sudah mengetahuinya begitu. Nah, di tengah pandemi yang seperti ini, kemudian di tengah kita berada dalam bulan suci Ramadan, kemudian juga ternyata kita sudah hampir bahkan mungkin sudah terjadi krisis ekonomi ya. Nah, ini nampaknya menjadi persoalan yang ini harus sudah mulai kita wacanakan, sudah mulai kita bicarakan, kemudian kita menjadikan solusi. Nah, oleh karenanya, insya Allah kita akan di kajian ini kita akan mengangkat satu tema yang cukup menarik ya, yakni tentang Indonesia dengan syariah kafah gitu. Nah, ini jadi kita akan membahas bagaimana sih sebenarnya problem yang hari ini sedang terjadi, kemudian bagaimana syariah kafah ya, yang hari ini mungkin lagi ramai kita bicarakan begitu, mulai dari perkotaan, perdesaan ya, mulai dari warung kopi bahkan sampai kafe-kafe seperti itu. Nah, ini akan coba kita angkat. Nah, kebetulan di kesempatan kali ini sudah hadir ya dua pemateri yang insya Allah akan memaparkan materinya. Kita sapa dulu, mungkin ini pemateri yang pertama ini Al Ustadz Abu Thahir ya. Beliau ini adalah pembina Majelis Muda Menara Hijrah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. Ya. Kemudian ada pemateri yang kedua ya, ini cukup fenomenal sebenarnya ya. Ini beliau ini adalah salah satu ulama dari Sukasari Sumedang. Ini mungkin kalau pemirsa sekalian baru mendengar Sukasari ya, ini Sukasari ini letaknya di bawah kaki Gunung Malayang. Nah, ini apa yang akan kita bahas pada sore hari ini, yakni Indonesia berkah dengan syariah kafah begitu. Kemudian saya juga tidak lupa nih coba menyapa para hadirin sekalian mungkin yang alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita ya. Mudah-mudahan bisa mengikuti acara ini dengan baik dan mudah-mudahan sampai tuntas ya. Untuk kemudian mudah-mudahan mendapatkan apa yang menjadi tujuan kita di kajian ini, yakni kita semakin memahami problematika yang ada hari ini khususnya di Indonesia begitu, dan kemudian bagaimana kita menyikapinya, bahkan kita ingin berubah tentunya sesuatu yang buruk menjadi baik dengan syariah kafah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelumnya kita baca dulu basmalah untuk membuka kajian kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, untuk lebih mengetahui fakta ya lebih dalam lagi mungkin terkait kondisi kaum muslimin hari ini, kita sudah tadi tersambung ya dengan pemateri yang pertama, yakni Al Ustadz Abu Thahir ya. Insyaallah beliau akan memaparkan hal tersebut. Monggo Ustadz, falyatafadhal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'd. Ya ayuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para pemirsa, sahabatillah, shaimun, saimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Patut dan layak kiranya di kesempatan sore hari ini
kita senantiasa menunjukkan pernyataan sikap syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai karunia kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah kepada kita semua. Yang dimana dengan kenikmatan itu di antara manusia ada yang lalai dan ada pula yang bersyukur. Bagi orang yang lalai tentu Allah menjanjikan azab yang pedih. Adapun yang bersyukur, insya Allah Allah memberikan janji untuk ditambahkan kenikmatan itu. Insya Allah. Selanjutnya di kesempatan sore hari ini, pertama ingin saya ketengahkan bahwa pertemuan kita di kesempatan ini tiada lain untuk mengisi hari-hari di dalam bulan Ramadan dengan berbagai amaliyah. Mudah-mudahan dengan amaliyah-amaliyah kita ini Allah berkenan menjadikan amaliyah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang berlipat ganda. Di awal ingin saya sampaikan sebagai landasan kita untuk mengkaji problematika kaum muslimin di Indonesia dan bahkan di dunia. Untuk kemudian kita lihat secara benar, apakah kemudian problematika ini merupakan sesuatu yang datang secara tiba-tiba, atau ada banyak faktor yang kemudian melekat pada diri umat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madin. Wa qala Allah ta'ala aidan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bis sunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin ba'di. Shadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang saya baca tadi memberikan isyarat al-yauma akmaltu lakum dinakum, bahwa hari ini Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan untuk kalian agama kalian dan telah mencukupkan kalian nikmat, dan bahkan Allah Subhanahu wa taala telah meridhai Islam menjadi agama untuk dianut oleh kalian, yakni oleh kaum muslimin, oleh manusia. Dari ayat tersebut, seharusnya dengan kesempurnaan Islam yang telah Allah janjikan, seharusnya kaum muslimin berada dalam suasana, dalam situasi yang sangat mendominasi kehidupan hari ini dengan Islam tentunya. Tetapi apa yang kita lihat hari ini adalah sesuatu yang terbalik, di mana kaum muslimin merupakan orang yang dikalahkan, dimarginalkan, disingkirkan. Ini sesuatu yang sangat riskan. Padahal baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Bahwa Islam itu tinggi, seharusnya ketinggian Islam itu tidak sampai membuat kaum muslimin seperti hari ini. Kalau kita rinci satu persatu, tentulah sangat banyak. Tetapi biarlah kita mencoba untuk melihat persoalan kaum muslimin hari ini.
Kalau kita membagi keterpurukan kaum muslimin hari ini, itu tidak bisa dilepaskan dari dua faktor. Pertama adalah faktor kaum muslimin sendiri. Yang kedua, faktor di luar diri kaum muslimin. Atau bahasa kerennya ada faktor internal dan faktor eksternal. Nah, hari ini keduanya membaur menjadi satu. Seakan-akan kita tidak mendapatkan sesuatu yang bisa dipilah. Kenapa? Kemaksiatan, kerusakan yang masuk baik eksternal dan kemudian bergabung dengan eksternal dan internal. Bahkan tidak jarang kemaksiatan yang dilakukan oleh kaum muslimin sebagai orang yang seharusnya menjauhi, malah menjadikan suatu kebanggaan ketika mereka mengikuti faktor-faktor luar yang merusak Islam. Ini sesuatu keanehan. Bisa kita lihat contoh-contoh umpamanya. Terjadi kerusakan moral dalam hal ini pergaulan di kalangan generasi muda. Hal-hal yang mendekati zina dan merupakan mata rantai dari zina itu senantiasa menjadi sesuatu yang melekat dengan generasi muda hari ini. Seperti membuka aurat, merasa bangga dengan fisik, kemudian seakan-akan hari ini fisik ini menjadi berharga sebelum mungkin tua renta. Seakan-akan itu menjadi kebanggaan. Kemudian faktor-faktor yang lain, semisal terjadinya atau banyak tumbuhnya pelaku ekonomi riba. Bahkan ini tidak hanya dilakukan oleh individu, bahkan dilakukan oleh negara, bahkan disponsori oleh negara. Nah, ini sangat riskan. Bagaimana mungkin kaum muslimin yang memang seharusnya menjauhkan diri malah menjadikan sesuatu yang dilarang itu menjadi sesuatu yang sah di dalam kehidupan sehari-hari. Padahal baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan makanan daging yang tumbuh dari makanan yang haram itu justru menjadi santapan neraka. Nauzubillah min dzalik. Dalam hadis tersebut disebutkan kullu nabatin min haram fannar auladi. Setiap daging yang tumbuh dari barang yang haram, maka nerakalah yang paling layak untuknya. Kita tidak bisa memungkiri hal ini bahwa riba ini sudah menjamur. Yang berikut kemaksiatan yang lain, yaitu menganggap kebaikan itu adalah keburukan, dan keburukan malah dipuja dan disanjung. Hari ini para aktivis yang menyampaikan kebaikan dengan penuh kecintaan, malah dianggap sebagai sesuatu yang membahayakan. Padahal sesungguhnya kaum muslimin itu sangat paham bahwa di dunia apapun masalahnya, apapun kondisi keterpurukannya, atau apapun kondisi kesulitannya, dibanding dengan kesulitan yang bakal dihadapi nanti di sisi Allah Subhanahu wa taala itu jauh lebih besar. Oleh karena itu, kaum muslimin yang dengan rela hati, dengan sungguh-sungguh untuk menasihati siapapun, pemerintah atau siapapun, itu sesungguhnya merupakan bagian dari kecintaan. Seharusnya orang yang memiliki pengetahuan, pendidikan, bahkan tidak tanggung-tanggung para ulama yang dikatakan ulama, seharusnya melihat ini sebagai bentuk kasih sayang antara sesama manusia. Tapi itulah yang terjadi hari ini. Maka ini sangat riskan, sangat sedih bagi kita yang memahami bahwa keburukan yang kita lakukan itu akibat dari tangan-tangan kita sendiri. Nah, tangan-tangan kita sendiri ini sudah jelas kontribusinya kita apa yang bisa kita lihat dan kita rasakan. Banyaknya produk undang-undang
yang undang-undang itu sendiri keberpihakannya ada yang tidak jelas, ada yang sudah jelas-jelas keberpihakannya adalah kepada orang-orang yang mencari untung semata. Nah, ini adalah berbagai kemaksiatan. Hadirin sahabat fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kepada kita tuntunan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Seharusnya kerusakan-kerusakan yang diakibatkan oleh faktor internal ini seharusnya tidak terjadi. Kenapa? Karena bagian dari keimanan kita adalah mengimani Allah Subhanahu wa taala juga pada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diutus. Mana mungkin seorang muslim yang sebegitu cintanya kepada Rasul, Allah dan Rasul, kok tega memberikan menampilkan karakter yang tidak sesuai dengan orang yang ia cintai, yang diwariskan oleh orang yang dicintai. Oleh karena itu dapat kita pastikan bahwa hari ini kebodohan dan kelalaian kaum muslimin yang telah tercekoki oleh pemikiran-pemikiran yang datang akibat terbuka luasnya faktor-faktor yang memungkinkan masuk dari eksternal itu membuat kemandulan berpikir di dalam tubuh kaum muslimin. Ini adalah faktor-faktor yang seharusnya kaum muslimin menyadari sampai hari ini. Ini menjadi persoalan. Maka ketika kita melihat ini, tentu semua atau siapa dari kita, dari kaum muslimin ini, sudah memiliki bayangan bahwa kerusakan-kerusakan kaum muslimin hari ini tidak dilepas pisahkan dari faktor-faktor yang mengikutinya, yaitu berupa faktor eksternal, faktor internal. Banyak sekali faktor-faktor ini, tapi itu biarlah kita menjadikan sebagai bahan awal agar nanti kita bisa mendiskusikan pada bagian berikutnya. Yang berikut ingin saya sampaikan lagi, bentuk yang lain yang seharusnya tidak kalah pentingnya untuk kita renungkan. Disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat Imam Ahmad menyebutkan alaikum bis sunnati was sunnatil khulafa'ir rasyidil mahdiyyin. Disebutkan hendaknya bagi kalian itu mengikuti sunnahku. Mengikuti sunnahku artinya mengikuti apa-apa yang diwariskan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan jaminan yang sangat istimewa dengan pahala yang berlipat ganda. Disebutkan dalam sebuah riwayat Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya sunnati barang siapa yang menghidupkan sunnahku di tengah-tengah kefasadan umatku, mi'ati syahid." Disebutkan pahala yang diberikan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa barang siapa yang menghidupkan sunnahku, menghidupkan syariatku di tengah-tengah kerusakan umatku, maka pahalanya sama dengan 100 orang yang mati syahid. Apalagi dalam suasana bulan Ramadan, kiranya menjadi sesuatu yang sangat kita apresiasi betul. Kenapa? Boleh jadi ini merupakan Ramadan yang terakhir untuk kita dapati dengan pahala yang berlipat. Boleh jadi setelah Ramadan ini kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, sahabat fillah rahimakumullah, mari kita manfaatkan momentum bulan Ramadan untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar ketaatan. Dengan tentu memahami bahwa ketaatan yang dimaksud adalah melaksanakan ajaran atau syariat Islam. Syariat Islam yang dimaksud adalah bukan sekedar syariat Islam yang sifatnya individual, tetapi syariat Islam yang paripurna,
yang menyeluruh atau bahasa yang keren. Ya, bahasa Al-Quran itu seharusnya bahasa yang paling keren, bukan yang lain, yaitu Islam kafah. Nah, ini bagi kaum muslimin harus kita dorong istilah-istilah yang Allah populerkan di dalam Al-Quran seharusnya menjadi istilah-istilah kita dalam kehidupan sehari-hari. Itu sementara, Allah alam bisawab, saya cukupkan dan selanjutnya saya kembalikan kepada moderator dan jazakallahu khair. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jazakumullah khairan katsiran ya kepada Ustaz Abu ya. Beliau sudah memberikan sedikit gambaran lah ya. Kalau tadi kata beliau tuh ya adalah nanti faktor-faktor yang lebih dalamnya itu nanti kita diskusikan ya. Karena insya Allah memang setelah pemaparan materi oleh kedua pembicara ini kita akan masuk ke sesi diskusi ya. Saya juga ingatkan nih kepada para hadirin sekalian, silakan ya untuk mempersiapkan pertanyaannya, kemudian bisa dikirim di Zoom ini ya, untuk nanti coba kita diskusikan dan kita coba tanyakan kepada pemateri yang sudah hadir di tengah kita. Al-Ustadz Ujang Rohendi, Fadl Mashkur Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, puji sinareng syukur urang sangakeun kadat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salamna muga salamina diuweuhkeun dilelerkeun ka panutan alam junjungan urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahilap kepala kulawargana, para sahabatna, para tabiin tabiatna tumuju ka urang sadaya. Mudah-mudahan urang kenging leleran syafaat sadayana jaga di yaumul kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para pemirsa anu sami-sami kontak di udara nya, naon kontak di udara teh nya sami-sami ngabandungan nya kana ieu acara ngaos ID dan nama bahasana teh ngaji ID nya ngaos ID ngarah rada muwakarti gitu, ngaji ID gitu. Saya jadi ngawas ID gitu, rada-rada anggang gitu ya. Nah, tapi teu naon-naon. Insyaallah tadi pas aya pemaparan urang sadayana tina perihal atau nanti persoalan-persoalan anu aya sangkut pautna jeung kaum muslimin nu aya di alam dunya ieu, wabil khusus panginten urang di Indonesia gitu nya. Seueur permasalahan, seueur problematika anu kurang karandapan, wabil khusus ku urang Islam gitu nya. Kumaha cenah solusina gitu nya. Kumaha solusina? Paminaros solusi panginten naon heula panginten permasalahanana jeung naon solusina, apakah tepat eta solusi teh dipake ngubaran persoalan eta gitu. Tadi terus diuningakeun ka urang sadayana bahwa solusi-solusi urang sadayana teh seueur pisan diantawisna anu tadi disebutkeun kemerosotan moral gitu nya. Naon kitu lah seueur-seueur we kitu tah. Dekadensi moral anak muda jeung sajabana da ieu teh hiji pasoalan, hiji permasalahan anu kudu diselesaikeun. Tapi orang yakin bahwa tos aya kaidah keur urang sadayana bil khusus keur umat Islam nyata. Jadi kuludain dawaun gitu. Jadi setiap penyakit aya ubarna gitu nya. Setiap penyakit aya ubarna. Nah, tadi itu seolah-olah penyakit anu tadi teh. Kumaha cara ngubaranana gitu. Kunaon ubarna gitu, kumaha solusina gitu. Eta beuneunan mangga urang sami-sami pedar. Jadi upami naroskeun solusi nya, urang pantos mana tos jadi keyakinan urang sarea gitu nya bahwa urang Islam malahan
anak-anak muda geningannya kantos ningal bahwa mana ngoranggo jas, ngoranggo jaket teh make tulisan Islam punya solusi gitu nya. Nah, keur ngatasi solusi nu tadi gitu permasalahan-permasalahan, naon atuh solusina gitu. Apakah tepat teu lamun disolusian ku ieu diubaran ku ieu eta panyakit teh gitu. Nah, urang sadayana geus boga kayakinan bahwa solusi anu tepat pikeun urang gitu nya nyaeta moal leuwih moal kurang ti Islam gitu. Jadi solusina dipecahkeunana ku Islam gitu nya. Nah, ngan permasalahanna Islam nu mana gitu. Islam nu mana hanya kadar Islam. Tadi host nyebatkeun bahwa mana Islam teh cukup ku salat, ku puasa, mau ngahaji jeung sajabana gitu tanpa memperhatikan karena urusan-urusan anu sejena gitu. Nah, mungkin di dia eta oge jadi mana jadi naon gitu pandangan urang sarea gitu tah. Nah, Islam teh bisa gitu ngabereskeun atanapi jadi solusi pikeun mana perkara-perkara anu sejen gitu nya. Nah, Islam teh agama anu sampurna. Islam teh agama anu ngurung ngawengku kana naon rupa pasoalan hirup. Saur saha ieu teh? Nah, saur urang. Itu saur Ustaz Ujang lain. Jadi Allah Subhanahu wa taala geus mana? Tos masihan gitu. Jadi orang kantun daekna balawargi naon gitu ninggal karena kumaha eta solusi Islam teh ya gitu. Apakah tepat teu jeung mana jeung penyakit nu aya di luar tanapi di negeri urang sorangan gitu. Eta Islam ngawengku kana naon rupa aturan jeung segala aspek nepi ka masalah anu paling utama keur urang Islam urang khususna nyata masalah akidah diatur ku Islam ibadah akhlak dahareun pakeun gitu nya muamalah atanapi nyambut gawe gitu sapopoe eta diatur ku Islam malahan ukubat hukum persangsian aya dina Islam gitu nya. Nah, padahal Allah tos negaskeun wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai'in. Allah tos nurunkeun ka anjeun Alkitab kana Quran tibyanan pikeun ngajelaskeun likulli syai'in kana naon rupa perkara. Padahal ku sakieu ge geus mana geus jelas ke umat Islam kari mana neangan gitu. Neangan kana solusi anu tepat sabab tina naon? Tina Quran. Ya. Tina Quran, tina wahyu Allah, tina aturan Allah anu tos mana tos diturunkeun. Ya. Pada kerja anu iman, anu imana sungguh-sungguh imana digunakan, Islam digunakan, ku ayat sakitu geus rada cukup jigana keur neangan solusi mah. Ya. Islam sekaligus ngarupakeun agama anu sampurna, hartina kamil, abdi teh sampurna. Hartina sampurna tinangtu jauh tina kakurangan. Sabab ieu kasampurnaan ieu lain disampurnakeun ku manusia anu sifatna kurang nyaeta disampurnakeun ku nu maha sampurna nyaeta Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah Subhanahu wa taala nurunkeun ieu mana kasampurnaan ieu teh moal aya kakurangan. Jadi iyalah kanggo solusi permasalahan nu aya di dieu kitu nya. Mung meureun kumaha carana eta mah seueur-seueur meureunan mutolaah kana naon rupa anu digariskeun tina Quran teh nu mana sunah teh nu mana anu ieu teh aya solusi malahan lain ngan ukur solusi keur mana keur ibadah arutuan anu tadi disebutkeun teh salat zakat puasa munggah haji jeung sajabana sehingga Islam teh ngatur ti mimiti mana hudang sare nepi ka sarena deui oge eta teh aya aturanana dina Islam itu. Komodeui masalah sosial, komodeui masalah mana masalah budaya, sosial, politik yang saja mana sehingga nepi ka nagara oge diatur ku Islam. Diatur ku Islam. Ciri bahwa Islam agama anu sampurna bisa nuntaskeun sakabeh masalah, mana Allah negaskeun al yauma akmaltu lakum dinakum wa
atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Al yauma dina poe ieu akmatu nyampurnakeun kaula nu agung lakum keur aranjeun kabeh dinakum kana agama aranjeun kabeh wa atmamtu jeung mana ngalengkepan kaula nu agung alaikum keur aranjeun kabeh nikmati kana nikmat kaula waraditu jeung ridho kaula lakum keur aranjeun kabeh Islam Madinah Islam sebagai agama. Jadi lamun dirunut anu tadi ya taya deui solusina adalah kembali lagi ke Islam dina hardian syariatna syariat Islam gitu. Ieu jadi kanton mana nerapkeun kumaha ieu syariat Islam naon kitu ngatur dina bab ieu dina bab budaya, dina sosial, dina pakaian, dina akhlak, tingkah laku, pergaulan aya dina Islam. Kari mana? Kari diterapkeun wae gitu. Dina sebagai solusi. Ya, sebagai solusi keur mana keur permasalahan-permasalahan anu kasebat tadi materi anu kahiji panginten kitu tah nya upami ieu mah daya deui solusi iwati Islam gitu nya. Tos komplit Islam kantun urang mana nerapkeunana. Ngan ieu teh mana teu bisa kitu bae eta mana jadi solusi lamun urang henteu nerapkeunana teh henteu sampurna. Anu tadi yang disebutkan kamil teh jadi kudu sampurna ulah sawareh-sawareh tanapi ulah sapotong-sapotong. Jadi engke mesti keneh aya anu ieu dicokot pikeun mana pikeun kahirupan nu sabab hukum nu ieu mah teh dicokot aturan nu ieu mah naon sababna teu sesuai jeung mana jeung kaayaan. Nah, ieu jadi bahaya oge, malahan jadi penyakit deui wae oge. Itu. Malahan jadi sumber malapetaka deui wae. Maka Allah ngajamin kana ieu Islam sebagai solusi atanapi ubar welah pikeun penyakit lamun ieu Islam teh dijalankeun secara kamal atanapi sampurna nya. Ieu nu kumaha atuh nu disebutkeun Islam anu sampurna teh nyata disebutkan Islam kapah teh nya namun disebutkan sampurna teh kapah henteu dicokotan sawareh teu dicokotan naon sapotong sagemlengna gitu nya lamun bisa mah ieu teh diteureuy buleud begitulah hukum ieu teh diteureuy buleud ku urang Islam mah gitu ulah nepi ka rurat-teret deui kana mana kana hukum-hukum anu salian di Islam. Naon sababna? Ya bakal nimbulkeun masalah nu tadi teh. Gitu. Dengan kumaha toh? Allah negaskeun bahwa urang sadaya nya dina ngalaksanakeun Islam teh ceuk tadi bisa jadi ubar lamun ngalaksanakeun Islam teh